פיין, אונז האלט מיר דא דף י"ד עמוד ב', אינמיטן א סוגיא, און גיי אונז גיימיר די גאנצע טאג די גאנצע דף היינט גייט זיין בעק ענד פארט אין דעם, סאו לאמיר מאכן א שטיקעלע ריקעפ, ס'איז דא א מחלוקת רב און שמואל, איינער גנב'עט א פעלד פון א צווייטן, און ער פארקויפט עס, יעצט סאו דא דא איינער וואס האט געקויפט א געגנב'עטע פעלד, און יעצט קומט די גזלן און ער נעמט עס אוועק פון די בייער, יא? איים סארי נישט די גזלן, די נגזל, די נגזל קומט און ער נעמט עס, ער נעמט עס צוריק, איז די שאלה איז אזוי, דאס איז זיכער איך האב געצאלט א מיליאן דאלער פאר דעם פעלד, איך קען צוריק גיין נעמען א מיליאן דאלער פון די גזלן וואס איך האב אים געצאלט די מיליאן דאלער, די שאלה איז, די הונדערט טויזנט דאלער וואס איך האב אינוועסטעד אין דעם פעלד, דאס קען איך אויך צוריק נעמען פון אים אדער נישט? ס'איז מחלוקת רב און שמואל. סאו פשטות אויב מ'האט זיך נישט אונטערגענומען, דאס קען זיין זיכער נישט. מינינג בשעת איך האב געקויפט פון דעם מענטש די פעלד האב איך נישט געשריבן אז אין אזא קעיס גיי איך צוריק נעמען געלט, איז לאמיר זאגן קען זיין כולי עלמא מודה אז מען קען נישט. שאלה איז וואס אויב איך האב זיך יא אונטערגענומען און דאס איז געווען א מחלוקת רב און שמואל אזוי האט די גמרא איינגעזעצט די מחלוקת אז אפילו מען האט זיך אונטערגענומען האט שמואל געהאלטן אז דו קענסט נישט נעמען קיין שבח פארוואס נישט ווייל ס'זעט אויס ווי ריבית כלומר אז אין א קעיס ווי איך האב געגעבן פאר איינעם, נישט דא געווען דא קיין שום קיין עכטע טרענזעקשאן, רייט? ווייל די פעלד איז א געגנבעטע פעלד. סאו איך האב געגעבן פאר איינעם א מיליאן דאלער פאר די פעלד, און יעצט גיי איך צוריק באקומען א מיליאן פוינט וואן, דאס זעט אויס ווי ריבית. ווען ס'איז דא דא געווען א לעדזשיטימעט טרענזעקשאן, ס'איז געווען א סעיל, און ס'איז געווען א סעיל, און נאכדעם א בעל חוב איז געקומען למשל און ער האט געזאגט איך האב געהאט א לין, און דעמאלטס לאמיר זאגן אז צאלט מען יא, דאס איז פארשטענדליך ווייל דא איז געווען א עכטע טרענזעקשאן, און ממילא איז דא נישט דא געלט סתם אהין און צוריק, אבער אויב ס'איז דא נאר עס איז געווען א גזילה, פשט ס'איז קיינמאל נישט דא געווען קיין סעיל אין די פירסט פלעיס, און איך האב געגעבן א מיליאן דאלער יעצט נעם איך צוריק וואן פוינט וואן, דאס איז א פראבלעם. י"ד עמוד ב', אינמיטן די עמוד. איתיביה רבא לר' נחמן. רבא פרעגט פון ר' נחמן אזוי, גיי מער צו אנהייב ווי מער אויבן ווי איתיביה רבא לר' נחמן, אז דו זאגסט יעצט אז אפילו מען נעמט זיך אונטער שבח, נישט דא קיין שבח ביי א גזילה, דאס מיינט אז אויב איך האב געקויפט א פעלד פון דיך וואס דו האסט געהאט גע'גנב'עט, איז יעצט דו דארפסט מיך, אונז האבן יעצט געזאגט אז די געלט וואס איך האב געצאלט אויף די פעלד דארפסטו מיך צוריק געבן, אבער די געלט וואס איך האב אינוועסטעד אין די פעלד דארפסטו מיר נישט צוריק געבן ווייל ס'זעט אויס ווי ריבית, איז איתיביה רבא לר' נחמן, אין מוציאין לאכילת פירות ושבח קרקעות אלא למזון אשה והבנות מנכסים משועבדים מפני תיקון עולם. אז די הלכה איז אז דא א גאנצע א גאנצע ליסט פון זאכן וואס דאס ווען מען קומט גובה זיין דאס איז קען מען עס נאר גובה זיין פון בני חורין, דאס מיינט פון געלט וואס דו האסט ביי דיך אינדערהיים, אבער איך קען נישט גיין צו דיינע צו דיינע קרקעות וואס דו האסט שוין פארקויפט, יא? וואס זענען די זאכן? אכילת פירות, שבח קרקעות, דאס איז דאס וואס איז נוגע צו אונז, אכילת פירות און שבח קרקעות איז משמע אז מען רעדט דא אז איך האב אינוועסטעד אין דער קרקע און און מ'האט עס אוועקגענומען פון מיך, מ'האט עס אוועקגענומען פון מיך, ווייל לאמיר זאגן מ'האט אויסגעפונען אז דו האסט געהאט גע'גנב'עט, איז די פירות וואס איך האב דא געהאט אוועק וואס איך האב דא געהאט אוועקגעשטעלט אויף די קרקע, און די קרקעות קען איך יא נעמען, נאר איך קען עס נישט נעמען פון משועבדים, מיינט ווען איך קום עס יעצט נעמען פון דיך, דו ביסט דא, דו האסט מיך דא פארקויפט א גע'גנב'עטע פעלד. רייט? דו האסט מיך פארקויפט א געגנבעטע פעלד, יעצט קומט דער נגזל און האט אוועקגענומען זיין פעלד מיט די אינוועסטמענט וואס איך האב דא אריינגעלייגט, ווייל ער דארף נישט מאכן קיין חשבונות, רייט? עס איז זיין פעלד, איך נעם געב אים צוריק מיין פעלד. יעצט איך האב דא אינוועסטעד נאך געלט, איז די עקסטערע געלט, די שבח אדער די פירות וואס איך האב דא פראדוסט, דאס קען איך, דאס גיי איך אויך נעמען פון דיך, נאר איך קען עס נישט נעמען פון דיין משועבדים, איך קען עס נאר נעמען פון די בני חורין וועגן פאר די מארקעט סעיק, יא? פרעגט די פרעגט רבא פאר ר' נחמן, ממשעבדי לא מפקינן הא מבני חורין מפקינן, מען קען דאך נעמען פון בני חורין, וקתני מיהא שבח קרקעות, מאי לאו בלוקח מגזלן, רעדט מען פון א גזלן וואס לויט דיך דו האסט יעצט געענדיגט זאגן אז דאס איז מחזי כריבית, ווייל דא איז נישט געווען קיין שום טרענזעקשאן עכט, דו האסט געגעבן א מיליאן דאלער און נעמסט צוריק א מיליאן פוינט וואן, אן דעם וואס זאל זיין א עכטע פורטשעס בכלל. איז דו האסט געטענה'ט אז דאס קען מען נישט טון לויט שמואל, גמרא לא, מען רעדט נישט ביי א גזלן מען רעדט ביי בעל חוב, און ביי בעל חוב איז נישט קיין פראבלעם אזוי ווי מען האט געזאגט, ביי בעל חוב מיינט אז אז דא נישט אז איך האב געקויפט א פעלד נישט פון א גזלן, נישט דער מוכר דא. די פעלד איז נישט געווען גע'גנב'עט, דאס איז געווען לעדזשיטימעטלי א פעלד, דאס איז לעדזשיטימעטלי א פורטשעס, איך האב דא געקויפט א עכטע פעלד, ס'איז א עכטע פורטשעס, נאר וואס, נאר ס'איז געווען א לין, און ממילא האט מען עס אוועקגענומען, דאס איז נישט מחזי כריבית, יעדער פארשטייט אז דאס איז נישט קיין ריבית, איך האב עכט עפעס געקויפט פאר א מיליאן דאלער, און איך האב אינוועסטעד געלט אין דעם, יעצט איז געקומען די לין, די האט עס אוועקגענומען, פיין, די וואן, די הונדערט טויזנט דאלער וואס איך האב אריינגעלייגט קען מען צוריקגעבן, קיינער וועט נישט טראכטן אה, ס'איז סתם, מ'האט דא, מ'האט דא געקאשעט, מ'האט דא געקאשעט ריבית כאילו. יעדער פארשטייט אז דאס איז א עכטע, דאס איז א עכטע טרענזעקשאן, נאר יעצט למעשה האט מיך, מ'האט מיך מפסיד געווען געלט, דארף מען מיך קאמפענסעיטן פאר די הפסד. איז פיין, איז די די זאך וואס רעדט פון די שבח קרקעות וואס מען נעמט, רעדט נישט פון א קעיס פון א גזילה וואס דעמאלטס זאגט שמואל אז מען קען נישט נעמען קיין שבח קרקעות ווייל ס'איז מחזי כריבית, מען רעדט אין א קעיס פון א בעל חוב. זאג מיר אי בבעל חוב שטימט נישט. פארוואס ווייל שטייט לאכילת פירות אז מען נעמט דא געלט אויכעט פאר דעם וואס מען נעמט ווייל דער מענטש וואס האט אוועק גענומען די פעלד האט דא גענומען די פירות אויכעט. אי בעל חוב בעל חוב מיהת ליה פירי, א בעל חוב מעג דען נעמען פירות? האמר שמואל בעל חוב גובה את השבח, שבח אין פירות לא. זאג מיר מען קען נישט דא רעדן, דו האסט דא געוואלט איינזעצן אז מען רעדט פון א בעל חוב, מען קען נישט רעדן פון א בעל חוב, א בעל חוב קען טאקע נעמען שבח, א בעל חוב קען נישט נעמען קיין פירות. אויב די פירות, מינינג שבח מיינט לאמיר זאגן די פירות זענען האלב געצייטיגט, איז די פירות זענען ווערט הונדערט טויזנט דאלער, ווען ס'וועט זיין אינגאנצן געצייטיגט איז ווערט צוויי הונדערט טויזנט דאלער, אבער למעשה די מציאות איז אויב פירות זענען גרייט צו ווערן אפגעשניטן איז קוקט מען עס שוין נישט אן ווי ס'איז עטעטשט צו די קרקע, און אזעלכע זאכן קען א בעל חוב נישט נעמען ווייל א בעל חוב האט נאר א לין אויף די קרקע האט נישט קיין לין אויף די פירות, און ממילא די הלכה איז א בעל חוב נעמט נישט קיין פירות. איז אויב אזוי דא אין די משנה שטייט אז פאר פירות און פאר שבח דאס קען מען נאר גובה זיין ווען דו גייסט צוריק נעמען די געלט וואס מען האט געהאט אוועק גענומען פון דיך, אויב מען האט פון דיך אוועק גענומען פירות מיט שבח, קענסטו נאר גיין צו בני חורין נישט צו משועבדים. זאגט די גמרא ניין, ס'נישט קיין פראבלעם אז קעגן שמואל, וואס שמואל האט געזאגט מען נעמט נישט קיין שבח ווייל ס'איז מחזי כריבית, ווייל דא רעדט מען פון א בעל חוב מען רעדט נישט קיין גזלן, זאגט די גמרא אויב מען רעדט פון א בעל חוב, א בעל חוב האט נישט קיין רעכט צו פירות, א גזלן, ביי א גזלן נעמט מען אלעס צוריק, ס'איז מיין קרקע געב מיך צוריק, איך גיי נישט מאכן קיין חשבונות מיט דיך יעצט, איך נעם עס צוריק, אלעס, איך נעם אלעס צוריק. איז דעמאלטס מאכט סענס צו זאגן אז ווען איך גיי צוריק נעם איך דאס, אבער אויב אזוי גייט זיין א קשיא אויף שמואל, ווייל ווייל לויט שמואל נעמט נישט קיין שבח. איז דאס די קשיא פון די גמרא? זאגט די גמרא, אלא פשיטא בגוזל ונגזל, דו מוזט זאגן אז מען רעדט אויף גוזל ונגזל, ומדרישא בגוזל ונגזל, און אויב די רישא פון אכילת פירות רעדט בגוזל ונגזל סיפא נמי וואס רעדט פון שבח רעדט אויך בגוזל ונגזל, און אויב אזוי האסטו א קשיא אויף שמואל, זאגט די גמרא ניין מדאיריא הא כי הא כדאיתא, די רישא רעדט פון א בעל חוב, די איים סארי פון א גוזל פון א גזלן, די אכילת פירות פארט, אבער די שבח פארט רעדט רעדט נאר פון א גזלן, פון א בעל חוב, גערעכט. זאגט די גמרא ולא תנא הכי, איז דא א ברייתא וואס שטייט נישט אזוי, וואס שטייט אין די ברייתא? לשבח קרקעות כיצד, ס'דא א ברייתא וואס איז מסביר די משנה, און ער זאגט ס'איז געשטאנען אין די משנה אז מ'קען צוריק גיין נעמען געלט פאר שבח קרקעות. כיצד? הרי שגזל שדה מחבירו, איינער וואס גנב'עט א פעלד והרי הוא יוצא מתחת ידו מען נעמט עס ארויס פון אים. כשגובה, יעצט ווען ער גייט צוריק נעמען די געלט פאר דעם, גובה את הקרן מנכסים הנשמדים ושבח גובה מנכסים בני חורין. אז יעצט ביי די געגנב'עטע פעלד וואס מען נעמט ארויס פון איינעם, ממש שטייט בפירוש, די געגנב'עטע פעלד וואס מען נעמט ארויס פון איינעמ'ס האנט, אין דין תורה נעמט מען עס ארויס פון אים, פארוואס? ווייל ס'איז גע'גנב'עט. איז יעצט ווען ער גייט צוריק צו די מענטש וואס האט אים פארקויפט, איז די קעפיטעל, די געלט וואס ער האט געהאט דא געקויפט די פעלד, דאס קען ער נעמען פון משועבדים, אבער די שבח קען ער נעמען פון בני חורין. זעסטו בפירוש אז מ'רעדט נישט פון א בעל חוב, זעסטו מ'רעדט פון א גזלן. איז היכי דמי, ערשט דארף מען דא מסביר זיין די ברייתא, היכי דמי, אילימא כדקתני, אויב דו וועסט זאגן אז אז די ברייתא רעדט פשוטו כמשמעו קען נישט זיין, וועגן דא שטייט אזוי, הרי שגזל שדה מחבירו, איינער וואס האט געגנב'ט א פעלד, יעצט והרי הוא יוצא מתחת ידו מען נעמט עס אוועק פון אים, דהיינו מען נעמט אוועק פשטות ווי מען ליינט די ברייתא, איז אז מען נעמט אוועק די פעלד פון די גזלן אליין, איז יעצט ווען די גזלן גייט נעמען געלט פון איינעם, נעמט די גזלן נעמט נישט געלט פון קיינעם, ער איז דאך א גנב, וועמען נעמט ער געלט פון? גמרא ממאן? ממאן גבי, אילימא כדקתני גזלן ממאן גבי, ווי א גזלן נעמט עפעס געלט פון איינעם, אלא לאו כגון שגזל שדה מחבירו ומכרה לאחר והשביחה, מוז מען איינזעצן אז מען רעדט דא אז דער גזלן האט עס פארקויפט, און יעצט יוצא מתחת ידו, און מען נעמט עס אוועק פון דעם וואס האט עס געקויפט פון די גזלן, ווייל דאס איז ממש די קעיס וואס שמואל זאגט אז מען נעמט נישט קיין שבח, שטייט דא מען נעמט יא שבח. מען נעמט שבח, דאס איז א גרויסע קשיא. און דו קענסט מיר נישט דא איינזעצן ווען דו האסט איינגעזעצט משנה בעל חוב, ווייל דא שטייט בפירוש אז מען רעדט פון אן אופן פון גזילה, אזוי איז די ברייתא מסביר די משנה. אמר ליה, לאו תרוצי קא מתרץ, דו האסט דאך יעצט געמוזט פארענטפערן, ביסט מסכים אז ער זאגט אים אזוי צוריק, וואס פרעגסטו מיך א קשיא? פרעגסט מיך א קשיא אזוי, איך האב געמאכט א סטעיטמענט אז ווען איינער, ווען מען נעמט אוועק פון איינעם א פעלד וואס נתברר אז דער פעלד איז א געגנב'עטע פעלד, קען ער נאר צוריק גיין צו די סעלער פאר די. קרקע און נישט פאר די אינוועסטמענט וואס ער האט אינוועסטעד אין דעם, רייט? פארוואס זאל זעהט אויס ווי ריבית? ער האט געגעבן א מיליאן נעמט צוריק א מיליאן פוינט וואן. פרעגסט מיך א קשיא, דא דא א ברייתא וואס שטייט פונקט פארקערט. זאג איך דיך, די ברייתא מאכט נישט קיין סענס, דו ביסט מסכים די ברייתא מאכט נישט קיין סענס. רייט? ווייל דו האסט דאך געמוזט דא אריינפילן די בלענקס, ווייל אין די ברייתא שטייט אז ווען מען נעמט אוועק די פעלד פון די גנב, דעמאלטס קען די גנב נאר נעמען דאס און נישט דאס. און די גנב נעמט דאך נישט קיין געלט פון קיינעם. און דו ביסט מסכים אז דאס איז א פארגרייזטע ברייתא און מען דארף דא אריינפילן די בלענקס. נו, פיל אריין נאך אביסל מער בלענקס, וואס גייט דיך אן? ביסט מסכים אז איינמאל דו ביסט מסכים ס'איז פארגרייזט, זאגט ער, תריץ נמי בבעל חוב. נו, זאג שוין אז מען רעדט פון א בעל חוב, נישט פון א גזלן. נעקסט, תא שמע על אכילת פירות כיצד. איז דא א אנדערע ברייתא וואס איז מסביר, ס'איז א ברייתא וואס איז מסביר די זעלבע משנה, איז בעצם די זעלבע ברייתא וואס איז מסביר די זעלבע משנה. הרי שגזל שדה, נאר די ערשטע פארט, נישט די פארט פון שבח, די פארט פון אכילת פירות. זאגט ער אזוי, הרי שגזל שדה מחברו ורעהו יוצא מתחת ידו, אז איינער וואס גנב'ט א פעלד און מ'נעמט עס אוועק פון אים, כשהוא גובה, גובה את הקרן מנכסים משועבדים ופירות גובה מנכסים בני חורין. איז בעצם די זעלבע פראבלעם מצד גזלן איז דא. איז זאגט דעם אי לימא דקתני גזלן מאי גבי אלא אלא לאו כגון שגזל שדה מחבירו ומכרה לאחר והשביחה, און דא נעמט מען פירות פון נכסים בני חורין, איז דא קענסטו מיך שוין נישט ענטפערן זאג פארענטפער ווייטער אז מען רעדט פון א בעל חוב, ווייל א בעל חוב איז נישט גובה קיין פירות, דא רעדט מען פון פירות, איז קענסטו מיר נישט דא זאגן אקעי אזוי ווי דו האסט פארענטפערט אז מען רעדט פון א גזלן וואס האט פארקויפט, פארענטפער אויך וועגן פירות, פארוואס? ווייל דו קענסט מיר נישט זאגן אז מען רעדט פון א בעל חוב, א בעל חוב נעמט נישט קיין פירות, איז אויב אזוי פון וואס רעדט מען דא? איז אלא מאי רעדט מען אז פון א גנב, און זעסטו דא אז איך קען יא צוריק גיין נעמען געלט וואס איך האב אינוועסטעד די פירות קען איך עס דא צוריק נעמען פון די פון די מוכר, איי ס'איז מחזי כריבית, נישט געווען דא קיין שום טרענזעקשאן, איך געקויפט א מיליאן איך נעם צוריק א מיליאן פוינט טו, זעסט אז די הלכה איז נישט ווי שמואל, אמר הכא במאי עסקינן ניין, נישט פון דעם רעדט מען. הכא במאי עסקינן כגון שגזל שדה מחבירו מלאה פירות, ואכל את הפירות וחפר בו בורות שיחין ומערות. אז דא רעדט מען פון א אנדערע מעשה. דא רעדט מען, דא רעדט מען נישט אז ס'איז געווען, וואס איז די גאנצע סוגיא דא? דארף מען אביסל צוריק גיין, וואס איז אונזער גאנצע סוגיא? וואס איז אונזער סוגיא איז, ווען איינער קויפט א פעלד, מ'לערנט איבער די נעכטנדיגע דאס, ווען איינער קויפט א פעלד, אונזער סוגיא איז אזוי, וואס איז די הלכה ווען איינער קויפט א פעלד וואס ווערט נתברר נאכדעם אז עס איז געווען א גע'גנב'טע פעלד? איז דאס איז זיכער אז ער קען צוריק גיין טייטל אינשורענס נעמען פון דער וואס האט עס אים פארקויפט די מיליאן דאלער וואס איך האב דיר געגעבן געב מיר צוריק א מיליאן דאלער. די שאלה איז צו ער קען נעמען די הונדערט טויזנט דאלער אינוועסטמענט וואס ער האט דא אריינגעלייגט. רב זאגט אז יא, שמואל זאגט אז נישט. שמואל זאגט אז נישט האט ר' נחמן מסביר געווען ווייל ס'זעט אויס ווי ריבית. פיין. האבן מיר דא געברענגט א ברייתא וואס דו קענסט נישט איינזעצן ביי בעל חוב, דאס איז א וויכטיגע פארט, און דארט שטייט אז מען קען יא נעמען געלט. אז די אז א חלק, פשט אזוי, די מיליאן דאלער קענסטו נעמען פון יענעמס פון יענעמס קרקעות, אבער די 200 טויזנט דאלער פון די פירות קענסטו נאר נעמען פון יענעמס בני חורין. זעסט אז דו נעמסט פון יענעמס בני חורין? דאס איז די קשיא. אזוי האט מען עס געמוזט איינזעצן ווייל עס איז געווען פארגרייזט. יא די ברייתא איז דאך פארגרייזט. איז אזוי האט מען עס איינגעזעצט. זאגט זאגט רבא. ווער זאגט אזוי? יא זאגט רבא, רבא האט געזאגט ניין איך קען עס איינזעצן אנדערש. אז מען רעדט דא נישט ער האט פארקויפט בכלל. איינער גנב'ט א פעלד, איז נארמאל ווען דו ביסט גובה, ווען די ווען די נגנב נעמט פון די גנב, ווען די נגזל נעמט פון די גזלן. קיינער האט נישט געקויפט דא. דאס איז די קי. ווייל די קשיא איז דאך דא געווען אז מען רעדט אז איינער געקויפט און געקויפט האסט דאך געזאגט ס'איז מחזי כריבית, אין פאקט קיינער גארנישט געקויפט דא. דא איז געווען א פלעינע מעשה. ראובן האט גע'גנב'עט שמעון'ס קרקע און האט געמאכט א חורבן אין דער קרקע. איז דא דא געלט צו נעמען, חוץ פון דעם וואס ער האט געגעסן די פירות האט ער געמאכט א חורבן. איז דא איז פשט אזוי נארמאל ווען דו קומסט נעמען א קרקע, פארוואס האט מען דא געמוזט אזוי איינזעצן? ווייל נארמאל ווען דו קומסט נעמען א קרקע וואס דארף איך דיך געבן אויב דו האסט גע'גנב'עט מיין פעלד וואס איז געווען ווערט א מיליאן דאלער, דארפסט אים נישט צאלן מיליאן דאלער, געסט מיך צוריק די קרקע, רייט? דא, אונז וויל מיר טרעפן א סיבה, אויב מען רעדט, אויב מען גייט ארויס קאטן די לוקח, גייט מען דאך דארפן מסביר זיין די ברייתא, פארוואס רעדט מען פון נעמען געלט פאר די קרקע? סאו כ'וועל זאגן פארוואס מען נעמט געלט פאר די קרקע, מען נעמט געלט פאר די קרקע ווייל ער האט חרוב געמאכט די קרקע, איז דעמאלטס אויב האט ער געגעסן פירות, אויכעט איז די פירות נעמט ער פון בני חורין, אויב ער האט חרוב געמאכט די קרקע דאס קען ער נעמען פון די משועבדים, און ממילא וואס אונז האמיר דא אויפגעטון איז מען האט געמאכט א קעיס ווי מען רעדט נישט פון א לוקח מען רעדט פון א גנב מיט א נגנב, און ס'איז דא א קעיס ווי מען גייט אין די תורה פאר געלט. אמר רבא הכא במאי עסקינן שגזל שדה מחבירו מלאה פירות ואכל את הפירות וחפר בורות שיחין ומערות. בא נגזל לגבות קרן, אויב איז ער גובה די עצם פעלד, גובה מנכסים משועבדים. בא נגזל לגבות פירות גובה מנחת בני חורין. דאס איז איין וועג פון איינזעצן די ברייתא מיט מיט ארויס קאטן א לוקח. נאך א וועג פון איינזעצן די ברייתא ארויס קאטן א לוקח. רבה בר רב הונא אמר, כגון שנטלוהו מסיקין. אז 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 איינער איז געגאנגען מיט א פעלד און ער האט עס נישט פארקויפט. וואס איז געשען דא איז אז עס איז נעלם עס איז פון אים נעלם געווארן די פעלד דורך דעם וואס גוים גוים וואס מען די גאווערמענט אדער הואעווער איט איז מען קען נישט מען קען נישט מיט זיי האנדלען זיי זענען בוליס זיי קומען מיט גאנס זיי זענען געקומען זיי האבן אוועק גענומען די קרקע סאו יעצט איז די די גזלן איז נאך א קעיס ווי עס איז נישט דא דא א לוקח און די גזלן איז מחויב דיך צו צאלן ווייל מען האט עס אוועק גענומען פון אים. געוויסע קעיסעס איז מורכב ווי ווי ער איז ריספאנסיבל פאר דעם, וואס זיי האבן נאר גענומען די קרקע, זיי האבן נישט גענומען די קרקעות ארום און נאר גענומען זיין קרקע, וועגן ס'איז געווען וועגן אים, און וועגן דעם דארף ער צוריק צאלן, איז דא דא נאך א קעיס ווי ס'איז נישט דא דא קיין לוקח, אבער די גזלן גייט דארפן צאלן געלט, און וועגן דעם איז איז דארט, איז פאר די פירות נעמט מען פון. פאר די קרקע נעמט מען פון משועבדים. בא נגזל לגבות קרן גובה מנחת משועבדים איז די גמרא גייט מסביר זיין פארוואס יעדער זאגט נישט ווי די אנדערע. רבא לא אמר כרבה בר רב הונא ווייל הרי יוצא מתחת ידו בדינא משמע. יוצא מתחת ידו לויט רבה בר רב הונא מיינט אז ס'איז פיזיקלי יוצא מתחת ידו, מ'האט אוועקגענומען, גוים האבן אוועקגענומען די קרקע. דאס מיינט יוצא מתחת ידו. יוצא מתחת ידו נארמאל אין ש"ס מיינט אז אין דין תורה וויל ער ארויסנעמען פון אים די געלט. איז וועגן דעם זעצט ער עס נישט איין אזוי, ער זעצט איין ביי די געלט פון בורא שכן אז ער קען ארויסנעמען אין בית דין. אבער רבה בר רב הונא לא אמר כרבא, הרי יוצא מתחת ידו בעינא משמע. ער זאגט יוצא מתחת ידו מיינט אז מען נעמט עס ארויס פון זיין הענט בעין, און הואעווער האט עס ארויסגענומען, קען זיין ס'איז טאקע אביסל נישט געשמאק אז מען רעדט דא אז א גוי האט עס ארויסגענומען, אבער אין נארמאלע ש"ס יוצא מתחת ידו מיינט מען נעמט די זאך וואס איז געווען ביי דיך אין די האנט האט מען ארויסגענומען פון דיין האנט. ס'מיינט נישט אז די אז די ארידזשינעל זאך עקזיסט שוין נישט וועגן בורא שכן ומעלות. כ'מיין איז דא א סיבה צו זאגן יעדער איינער זאגט אז יוצא מתחת ידו איז מער משמע ווי אים. איינער זאגט יוצא מתחת ידו איז משמע מיט א דו פראסעס, אזוי ווי אין גאנץ ש"ס דאס מיינט יוצא מתחת ידו אז איך נעם עפעס אוועק פון דיך אין דין תורה ממילא גייט מען רעדן אז די געלט פון די בורא שכן ומעלות וואס איך קען דא ארויסנעמען אין בית דין. אבער און די אנדערע זאגט יוצא מתחת ידו מיינט אז די זאך וואס דו האסט געהאט איז יוצא מתחת ידו. און דא. ניין, אין הכי נמי, נארמאל אין בית דין, אין די קעיס נישט, אבער יוצא מתחת ידו נארמאל מיינט, און דא רעדט מען פון בורא שכן ומעלות, רעדט מען נישט פון די זעלבע זאך וואס דו האסט, ווייל דא רעדט מען פון געלט. איז וועגן דעם יעדער איינער האט א סברה פארוואס נישט צו זאגן ווי די אנדערע, אבער על כל פנים ביידע זענען מסביר אז די קעיס וואס מען רעדט דא פון איז מען קאט ארויס די לוקח. אונז האבן געהאט א שווערע ברייתא, ווייל ס'שטייט אז א גזלן קען גיין נעמען געלט, איז מאכט נישט קיין סענס, איז האבן מיר עס איינגעזעצט אז דא דא לוקח, איז געווען א קשיא אויף שמואל ווייל מ'זעט דא מ'קען נעמען שבח. וואס אונז האבן דא אויפגעטון איז מ'האט ארויסגעקאט די לוקח, אזוי נישט דא, די גאנצע סוגיא פון שמואל קומט נישט דא אריין. איי אויב ס'איז א גנב, פארוואס פארוואס צאלט מען געלט? נעם די קרקע און גיי אהיים. מ'צאלט געלט ווייל די קרקע איז שוין נישט דא, אדער ווייל מ'האט עס חרוב געמאכט, אדער ווייל גוים האבן עס אוועקגענומען. פיין. רב אשי אמר לצדדין קתני, רב אשי פארענטפערט די ברייתא אויף א אויף א קריעטיוו וועג. ער זאגט אז מ'דארף דא נעמען א מעסער און שניידן די ברייתא אין האלב. ער זאגט אזוי. כגון שגזל שדה מחבירו מלאה פירות. איינער האט גע'גנב'ט א שדה פול מיט פירות. ואכל את הפירות, ומכר את השדה. ער האט געגעסן די פירות, און נאכדעם האט ער פארקויפט די קרקע. איז אזוי, בא לוקח לגבות קרן, גובה מנחת משועבדים. בא נגבה לגבות פירות, גובה מנחת בני חורין. א מורא'דיגע קריעטיוו סעלושען. ער זאגט אז מען קען רעדן ער האט פארקויפט. אבער ער האט פארקויפט אן פירות. פשט אזוי, וואס איז אונזער קשיא געווען אויף שמואל? אונזער קשיא איז געווען אויף שמואל, אז שמואל זאגט אז איינער וואס קויפט א פעלד וואס איז נתברר געווארן אז עס איז געווען גע'גנב'עט, קען מען נישט גיין נעמען, קען די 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 לוקח נישט נעמען אויכעט זיין אינוועסטמענט ווייל דעמאלטס זעט עס אויס ווי ריבית. זאגט די גמרא נאו פראבלעם. און האט די גמרא פרעגט א קשיא, אז דא זעה איך אז איינער האט געקויפט איז ער קען צוריק גיין פאר די פירות אויכעט נאר נישט משועבדים נאר צו בני חורין, זאגט די גמרא נאו פראבלעם. ספליט די מעשה אין האלב. וואס איז דא געשען איז אזוי, נישט ספליט די מעשה אין האלב, כ'וועל דערציילן דברים כהווייתן. איינער האט גע'גנב'עט א פעלד, די גנב האט געגעסן פירות. נאך די גנב האט געגעסן פירות, האט ער פארקויפט די קרקע. יא. נאך די גנב האט געגעסן די קרקע. שגזל מחבירו מלאה פירות ואכל את הפירות ומכר את השדה בא לוקח לגבות קרן גובה מנחת משועבדים אויב די לוקח וויל נעמען די פעלד פון זיי איז נעמט ער צוריק זיין פעלד בא נגזל לגבות פירות אבער אויב די נגזל גייט נעמען די פירות נישט נישט די מוכר, נישט די. נישט די לוקח. ס'איז א גאנץ אנדערע מעשה, מיינט ס'איז דא דא צוויי מענטשן וואס נעמען די מידל מענטש אין דין תורה, די גנב. די נגזל נעמט אים אין דין תורה פאר די פירות וואס ער האט געגעסן, ווייל די לוקח האט עס באקומען אן פירות, די לוקח האט באקומען א קלין שעיווען קרקע. איז די נגזל, די נגזל וויל דו האסט געגעסן צוויי הונדערט טויזנט דאלער פירות געב מיך, און די גזלן און די לוקח ער וויל די געלט פון די פעלד. און ממילא איז דא די צוויי אנדערע דיני תורה פון צוויי אנדערע מענטשן, אבער ער טאקע האט נישט, נישט נישט נאר האט נישט קיין רעכט, ס'איז נישט דא דא געווען ער בכלל גארנישט אינוועסטן אין די קרקע לידם. און נישט קיין קשיא אויף שמואל. און אפילו ער האט יא אינוועסטעד ער גייט נישט צוריק באקומען, ווייל דא איז נישט קיין ברייתא וואס זאגט פארקערט. פיין. זאג מיר אזוי, בין לרבא בין לרבה בר רב הונא, מלוה על פה, מלוה על פה אינו גובה מנכסים משועבדים. פרעגט די גמרא א שווערע קשיא, די גמרא זאגט אז סוף כל סוף וואס איז די מעשה דא? רבא און רבה בר רב הונא נישט קיין נפקא מינה. ענק רעדן דא אז ס'איז דא דא א גנב, אז ס'איז דא דא א גנב, וואס האט גע'גנב'עט א פעלד. יעצט די פעלד איז מען קען נישט צוריק נעמען די פעלד, ווייל ס'דא דא מער געלט ווי צוריק נעמען די פעלד, אדער לאמיר זאגן גוים האבן אוועק גענומען די פעלד, אדער די פעלד איז חרוב, יא מען האט עס איז געווען א פעלד ווערט א מיליאן דאלער, ער האט געגראבן טאנעלס חרוב געמאכט די גאנצע מעשה, איז יעצט איז אין די ביידע קעיסעס האבן זיי אפגעלערנט די ברייתא, און בעצם די משנה וואס די ברייתא גייט אויף, אז מען קען גיין נעמען געלט פון נכסים משועבדים, יא אז ווען די נגזל וויל צוריק די געלט פון די פעלד, קען ער קען ער גיין צו די גנב'ס נכסים משועבדים און גובה זיין. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, די גאנצע מארקעט, אונז ווייסן מיר אייביג אז משועבדים קען מען נאר נעמען ווען ס'איז דא א שטר, ווייל אזוי ווייסן מענטשן דערפון. אבער סתם א זאך וואס מענטשן ווייסן נישט, איז נישט קיין רעכט צו גיין, וועגן דעם וועגן דעם נעמט מען נישט מטלטלין, וועגן דעם נעמט מען נישט אכילת פירות, אלע אלע מיני זאכן קען מען נישט נעמען, פארוואס? וועגן ס'איז נישטא קיין קול. דא, א גניבה איז עפעס א קול? וואס איז דא געשען? דו ווילסט מיר זאגן אז איינער האט גע'גנב'עט דיין פעלד? וואס איז וואס איז די מעשה דא? אז דו קענסט גיין צו די גנב'ס אז כאילו ס'איז דא א לין אויף א גנב'ס אויף אויף אלע פון די גנב'ס קרקעות אז מ'קען עס נעמען פון אים אפילו אן קיין שום שטר. מהיכי תיתי? קיינער ווייסט נישט דערפון. יא? דאס פרעגט די גמרא. זאגט די גמרא, בין לרבא בין לרבה בר רב הונא וואס זאגט אז מען קען גיין נעמען פון די גנב'ס לקיחות פאר די פעלד, פאר די קרקע, פאר די פירות טאקע נישט, אבער פאר די פעלד יא. מלוה על פה מלוה על פה אינו גובה מנכסים משועבדים, זאגט די גמרא במאי עסקינן כשעמד בדין, והדר זבין. דא רעדט מען אז איך האב גענומען די מענטש אין דין תורה, איך בין די נגזל, רייט? איך האב גענומען די מענטש אין דין תורה ביסט א גנב האסט גע'גנב'ט מיין פעלד. נאך בית דין האט געפסק'נט אז ער דארף מיך צוריק געבן די פעלד וואטעווער איט איז, נאך די דין תורה האט ער פארקויפט א פעלד. גאנצע שטאט ווייסט שוין דערפון, דו האסט יעצט געקויפט פון אים א הויז, דייקא דו ווייסט ממילא גייט עס איז עס משועבד פאר די חוב. זאגט די גמרא, אי הכי פירות נמי. אויב אזוי, אויב ס'איז שוין געווען א עמד בדין, איז אויב אזוי וואס איז א נפקא מינה פאר די געלט פאר די פירות? אויב לאמיר זאגן בית דין האט גע'פסק'נט אז ער דארף אז די די אז די גנב דארף צוריק צאלן מיליאן דאלער פאר די קרקע און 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 צוויי הונדערט טויזנט פאר די פירות, איז דעמאלטס איז איז זאל איך קענען אלעס נעמען פון משועבדים? איז אויב אזוי דער וואס האט געקויפט די הויז נאכדעם ווייסט אז בית דין האט געפסק'נט אז דער מענטש איז שולדיג פאר יענעם וואן פוינט טו, איז וואס א נפקא מינה די קרקע די פירות איז א נפקא מינה בית דין ס'איז דא דא א קול אז יענער איז שולדיג וואן פוינט טו און דו ווייסט עס און דו האסט עניוועי געקויפט פון אים א הויז קומט מען זאל אוועק נעמען די הויז פון דיך. זאגט די גמרא ניין ס'איז נאר געווען א דין תורה אויף די קרקע נישט אויף די פירות. זאגט די גמרא ביסט דארט געווען? איך ווייס נישט וויאזוי ווייסטו? זאגט די גמרא ניין די סברה איז נארמאל מענטשן פאר זיי גייען אריין צו פירות די ערשטע זאך איז איך קער נאך נישט וועגן די פירות אויף די וועלט, איך וויל צוריק מיין קרקע. ס'איז מסתבר צו זאגן אז די ערשטע זאך וואס א מענטש נעמט א צווייטן אין דין תורה ווען יענער האט גע'גנב'ט פון אים, איז די עצם קרקע, און ממילא איז ריכטיג אזוי צו זאגן אז ס'איז געווען דא א דין תורה נאר אויף די קרקע, און ער האט און בית דין האט גע'פסק'נט אז ער דארף אים צאלן, ער דארף אים צוריק געבן די קרקע און צאלן א מיליאן דאלער, נאכדעם האט איינער געקויפט א הויז, איז דעמאלטס נאר אויף דעם איז געווען א קול. אבער אין הכי נמי בעצם זאגט די גמרא, אויב ס'וואלט געווען א דין תורה אויף די גאנצע זאך, און איז דעמאלטס וואלט אויך געווען א קול אויף דעם וואלט מען עס אויך קענען נעמען. די גמרא במאי עסקינן כשעמד בדין והדר זבין אי הכי פירות נמי זאגט די גמרא כשעמד בדין לוקח ולא עמד בדין אלא לפירות, די גמרא פיים פסק'נט פארוואס די גמרא איז סתמא דמילתא כי תבע איניש קרנא תבע ברישא, נארמאל מ'נעמט די קרקע ערשט אין דין תורה. פרעגט די גמרא, וסבר שמואל לוקח מגזלן לית ליה שבחא? שמואל האלט אז ס'איז נישט דא קיין שבח, אז מ'צאלט נישט קיין שבח אויף א גזילה? וואס איז אונזער גאנצע סוגיא ביז דא? יא, די לעצטע גאנצע עמוד. דאס הייסט די גאנצע עמוד איז די הלכה אז ביי א לוקח וואס שטעלט שטעלט זיך אויס אז די פעלד איז געווען א גע'גנב'עטע פעלד און ער האט געהאט אינוועסטעד דארט, זאגט שמואל דו באקומסט נישט צוריק דיין אינוועסטמענט, פארוואס? ווייל מען קוקט עס אן ווי ווי ריבית, דו האסט געגעבן א מיליאן דאלער באקומסט צוריק א מיליאן דאלער, ס'איז לופט, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין טרענזעקשאן, ביי א בעל חוב האט מען געשמועסט, כולי עלמא מודה באקומט יא שבח. אבער ווייל דארט איז געווען א עכטע טרענזעקשאן און ממילא איז נישטא קיין ריבית דא, ווייל ס'איז סיי דא א טרענזעקשאן וואס איך דארף צוריק געלט, און סיי דו נעמסט אוועק מיין אינוועסטמענט וואס איך האב דא אריינגעלייגט, איז זיכער מ'דארף קאמפענסעיטן. אבער דא וואו ס'איז געווען א גזילה וואו ס'איז לופט א מיליאן דאלער אהין און צוריק, איז א מיליאן דאלער א מיליאן point one, דאס איז א פראבלעם צוריק צו נעמען. פרעגט די גמרא דאס איז אמת? לכאורה, והאמר ליה שמואל לרב חנינא בר שילת, רב חנינא בר שילת איז געווען א סופר, און שמואל האט אים געזאגט, און א תלמיד פון שמואל זעט אויס, אמליך וכתוב, רעד דיך אדורך מיט די, ווען דו שרייבסט א שטר מכר פון א קרקע, זאג, רעד דיך אדורך בשופרא שבחא ופירא. וועגן די נקודות פון שופרא, שבחא און פירא. אז שבח און פירא איז וואס מ'נעמט צוריק, שפחה איז וואסערע מין קרקעות מען קען צוריק נעמען די געלט פון עידית פון זיבורית און בינונית, דארפסט דיך אדורך רעדן מיט מענטש וואס דו פארקויפסט אז די שבח מיט די פירות גייט ער קענען צוריק נעמען אויב ס'שטעלט זיך אויס אז דא איז געווען עפעס א שווארצע דיעל איז אז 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 רעד דיך אדורך מיט וואס איז די הסכם דא אז מען נעמט זיך אונטער וועגן די שבח און פירות יא meaning דער מענטש קויפט יעצט א פעלד ער גייט דאך דא אינוועסטן שבח און פירות איז וואס איז די הסכם אז ער קען צוריק גיין צו די seller אויב ס'שטעלט זיך אויס אז ס'איז געווען א scam נו. איז אזוי, איי עסטו זאגן במאי אי בבעל חוב, עסט זאגן okay fine מ'רעדט דא ביי בעל חוב, אז מ'רעדט זיך, מ'נעמט זיך אונטער שבחא ופירא אז וואס גייט געשען אויב ס'איז דא א lien און א בעל חוב גייט עס נעמען דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם פון ריבית, זאגט די גמרא ניין מי אית ליה פירי, פירי נישט דא, ס'איז דא שבחא טאקע דא, אבער א בעל חוב האט מען דאך געשמועסט איז נישט גובה קיין פירות ווייל ער האט נישט קיין רעכט צו די פירות, והאמר שמואל בעל חוב גובה את השבח שבח אין אבל פירות לא. איז ממילא פון די fact אז מ'רעדט וועגן פירות מוז זיין אז מ'רעדט פון א גע'גנב'עטע פעלד, און אז מ'רעדט פון א גע'גנב'עטע פעלד איז checkmate אז למעשה דא שטייט אז מ'נעמט יא שבח און פירות, גמרא אלא לאו בלוקח מגזלן. גוטע קשיא. אמר רב יוסף טאקע א גוטע קשיא, במאי עסקינן כגון שיש לו קרקע. ס'איז א מורא'דיגע תירוץ. וואס ער זאגט איז אזוי. דאס וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז וואס שמואל האט געזאגט אז געבן א מיליאן דאלער נעם צוריק א מיליאן דאלער קענסט נישט צוריק נעמען one point one דאס איז נאר ווען יענער געבט דיך צוריק קעש דו האסט געגעבן קעש ער געבט דיך צוריק קעש דעמאלטס קען ער דיך נישט צוריק געבן one point one אבער אויב געבט ער דיך צוריק א asset וואס איז ווערט א מיליאן דאלער דעמאלטס קענסטו נעמען one point one אויכעט ווייל דעמאלטס זעט יעדער איינער אז ס'איז נישט ונתנו אהין און צוריק. meaning די גאנצע פראבלעם דא איז אז עס גייט אהין און צוריק, מיליאן דאלער קעש, מיליאן דאלער קעש, אויב אויב דער גנב האט נישט קיין געלט, און אנשטאטס צאלן מיט געלט צאלט ער מיט א קרקע, מיט א הויז, איז דעמאלטס קענסטו יא נעמען פון אים, און דעמאלטס וועסטו קענען נעמען פון אים שבח אויכעט, פירות whatever it is, איז אוודאי רעדט מען פון א גנב ווייל דאס מען רעדט פירות, אבער איי פארוואס? כ'האב געמיינט שמואל זאגט אז מען קען נישט, דא רעדט מען אז ער האט נישט געצאלט מיט געלט, ער צאלט מיט קרקע. יא. אמר ליה אביי, איז דא דארף מען וויסן א הלכה אין הלכות ריבית. די הלכה איז אז מען טאר נישט בארגן פאר א מענטש א any any זאך צוריק צו צאלן די זעלבע זאך, meaning איך טאר נישט בארגן פון דיך א פונט חיטים על מנת דיך צוריק צאלן א פונט חיטים. מען טאר נישט, ריבית. אה יא, ס'האט דאך נישט ריבית, אונז גיימיר לערנען וועגן דעם באריכות אין איזהו נשך, דאס הייסט סאה בסאה. א פונט חיטים פאר פונט חיטים איז ריבית, פארוואס? ווייל די פרייז fluctuate. ממילא איך האב געבארגט פון דיך א פונט חיטים at א rate פון א דאלער, און דו צאלסט מיך צוריק א פונט חיטים at די rate פון א דאלער א האלב, דאס איז ריבית. ממילא טאר מען נישט בארגן סאה בסאה. ס'איז ריבית. איז ריבית דרבנן, אבער ס'איז ריבית. איז איז, כ'מיין ס'איז ריבית דרבנן. על כל פנים, איז. פרעגט די גמרא אז אויב ס'איז אויב די גאנצע פראבלעם דא איז א ריבית פראבלעם, איז דא אויך זאל זיין א ריבית פראבלעם, ווייל סוף כל סוף צאלסט צוריק א סאה בסאה, צאלסט צוריק א קרקע פאר א קרקע, אבער און מיט דעם, ס'איז בעצם אויב אונז קוקן מיר אן די גאנצע זאך ווי הלוואה, איך האב געבארגט א קרקע, האסט מיך צוריק געצאלט א קרקע, איך האב געבארגט א קרקע פון א מיליאן, האסט מיך צוריק געצאלט א קרקע פון א מיליאן point one. זאגט די גמרא ניין. די גמרא פרעגט אמר רב יוסף, כ'מיין נישט די קרקע, אמר אביי וכי מותר אדם, וכי מותר לוה סאה בסאה במקום שיש לו קרקע, מען מעג עפעס בארגן א סאה בסאה בקרקע? אמר ליה הכא הלוואה חזבינן, וואס מישסטו דא אריין? זאגט ער, דא איז נישט דא עכטע הלוואה, ס'זעט אויס ווי הלוואה, דא זעט עס נישט אויס ווי הלוואה, מען רעדט נישט דא, מען רעדט דא פון סוף כל סוף ער האט געקויפט, ווי אזוי איז אנגעקומען די גאנצע זאך? ער האט נישט געבארגט א קרקע אז מען דארף צוריק צאלן א אנדערע קרקע. ער האט געקויפט, ס'האט זיך אויסגעשטעלט ס'איז געווען גע'גנב'עט, נו, איז דא א גבול ווי ווייט מ'גייט דא משוגע מאכן וועגן ריבית, ס'איז נישט עכט קיין ריבית סוף כל סוף, אזוי זעט עס נישט אויס ווי ריבית. איכא דאמרי אמר רב יוסף הכא במאי עסקינן כגון שקנה מידו. די אנדערע ווערזשן פון די שמועס דא איז אז מ'רעדט אז מ'רעדט קנה מידו, פשט איז אזוי, פארדעם פארדעם וואס מ'האט מ'האט ער האט געקויפט די קרקע האט ער געמאכט א קנין אז איך בין מחויב אויב מען גייט אמאל אוועק נעמען פון אים די פעלד נאך פארדעם וואס ער האט געגעבן געלט סאו ס'איז נאכנישט קיין ריבית רייט? איך האב נאכנישט געגעבן קיין געלט. מען רעדט דא פון די ארידזשינעל פורטשעס. פאר די ארידזשינעל פורטשעס האט מען געשריבן האט מען געמאכט א קנין אז אויב מען גייט אמאל אוועק נעמען פון אים די פעלד גיי איך אים זיין אחריות אויף די פירות אויכעט. דאס איז נאכנישט קיין דאס האט זיך אונטערגענומען אפילו אן די אן דעם וואס ער האט מיר געצאלט. אן דעם וואס ער האט גענומען געלט. איז דעמאלטס בשעת מען האט געמאכט די קנין וואס ער האט זיך אונטערגענומען די פירות איז נאכנישט געווען דא קיין ריבית און ממילא דאס מעג מען. אמר ליה אביי וכי מותר ללוות סאה בסאה במקום שקנה מידו, אויב אזוי יעדע מאל ביי ריבית קען מען דאס טון, יעדע מאל ביי ריבית פאר איך בארג דיך געלט נעם איך זיך אונטער איך גיי צוריק איך גיי צאלן נאך איך גיי דיך געבן צוויי הונדערט דאלער דעמאלטס, און איך זאג עס איז נישט קיין ריבית ווייל עס איז געווען פארדעם, גמרא וואס ווילסטו, התם הלוואה חזבינן, סוף כל סוף דא רעדט מען נישט אין א קעיס פון א הלוואה, דא איז נישט געווען הלוואה דא איז געווען א פורטשעס, ס'איז געווען א פורטשעס וואס האט זיך אויסגעשטעלט איז מורא'דיג בעצם במהות איז א שטיקל הלוואה, אבער ס'איז בעצם א פורטשעס און ממילא נישטא קיין מקום פאר די חששות. גופא אמר שמואל. בעל חוב גובה את השבח. א בעל חוב, ווען ער קומט נעמען די פעלד, ער האט א לין אויף א פעלד, און די, זיין לין לאמיר זאגן איז א מיליאן דאלער, און אויף די פעלד איז דא נאך וואס דער מענטש האט דא אריינגעלייגט נאך הונדערט טויזנט דאלער, ער נעמט די גאנצע מעשה. אמר רבא תדע שכך, תדע, זאלסט וויסן אז ס'איז אזוי, שכך כותב למוכר ללוקח. פארוואס איז עס אזוי? ווייל די מוכר וואס שרייבט פאר די לוקח אז ער נעמט זיך אונטער אחריות אז אויב מ'גייט עס אמאל אוועקנעמען גיי איך דיך צוריקצאלן, שרייבט אפן און גראב איך גיי דיך צוריקצאלן אלעס וואס דו לייגסט דא אריין אין די פעלד. פשט איז אזוי, די סיבה פארוואס א בעל חוב קען עס אוועקנעמען איז ווייל ס'איז אינשורד. רבא זאגט אזוי בעצם, ווי אזוי ווייס איך, א ראיה צו שמואל איז, שמואל זאגט אז ווען א בעל חוב נעמט די פעלד קען ער מיטנעמען די שבח אויכעט. זאגט רבא ווי אזוי ווייס איך, ווייל קוק אויף די קאנטראקט, אויף די קאנטראקט פון די סעיל שטייט אז איך אינשור אלעס וואס דו אלעס וואס דו גייסט דא אריינלייגן אין די פעלד. וואס אינשורט ער די וואס ער לייגט אריין אין די פעלד? ווייל דאס קען מען אוועקנעמען. ביוטיפול. און בעצם פארוואס קען מען דאס אוועקנעמען? ווייל ס'איז אינשורד. זעט אויס אז עס גייט ביידע וועגן. גופא אמר שמואל, בעל חוב גובה את השבח, אמר רבא תדע, שכך כותב למוכר ללוקח, אנא איקום ואשווי ואדכי ואמריק, איך גיי קאמפענסעיטן, איך גיי אוועקשטעלן, איך גיי דיך איוון מאכן, לכאורה, זאלסט נישט האבן קיין לאס זבינא אילין, די פורטשעס, אינון, די עצם קרקע, ואמליין ושבחיין, און דאס וואס דו מוטשעסט און דו לייגסט דא אריין ושבחיין און דאס דו מאכסט עס בעסער. ואיקום קדמך און איך גיי עס געבן פאר דיך, וצבי זבינא דאינן וקיבל עלוהי, ביידע זייטן האבן מסכים געווען צו די לשון. על כל פנים אזוי שרייבט מען אין די שטר, זעה איך אז איך שרייב אין די שטר אז איך געב נישט נאר אינון, נאר אויך אמליין ושבחיין. פארוואס נעמט ער זיך אונטער? על כרחך ווייל יענער קען עס אוועקנעמען פון אים. און די עצם וויאזוי האב איך געזאגט, ס'איז נישט פונקט אזוי. ער זאגט עכט אז פארוואס קען עס יענער אוועקנעמען פון אים? ווייל אזוי שרייבט מען אין די שטר. זאגט די גמרא אויב אזוי גייט אויסקומען א פראבלעם. אמר ליה רב חייא בר אבא לרבא אלא מעתה מתנה דלא כתב לא הכי, אין א שטר מתנה שרייבט מען נישט די לשון, איז הכא נמי דלא טריף שבחא? גייט אויסקומען אביסל א בעקווארד זאך. אמר ליה אין ואין, וכי יפה כח מתנה ממכר? אמר ליה אין יפה ויפה. ס'גייט אויסקומען אביסל אבסורדיטי, ווייל ס'גייט אויסקומען אז א מכר ווי כ'האב געצאלט טייער געלט, קען מען אוועק נעמען פון מיך אפילו די געלט וואס איך האב אריינגעלייגט, אבער א מתנה וואס איך האב גארנישט געצאלט פאר, היות מען שרייבט נישט אזעלכע לשונות, און ממילא איז איז עס נישט אינשורד, אויב ס'איז נישט אינשורד קען יענער עס נישט אוועק נעמען אויכעט, ער קען אוועק נעמען די קרקע אבער ער קען נישט אוועק נעמען די שבח. אמר ר' נחמן אמר מתניתא מסייע ליה לאמר שמואל, ס'איז דא א א איך האב א ברייתא וואס איז משמע ווי אה, פיין, דארף נאך צוויי. איז כ'האב א ברייתא וואס איז משמע ווי שמואל, אבער והונא חברא מוקים לה במילי אחרינא. הונא, אונזער חבר האט חרוב געמאכט די ראיה, ווייל ער האט עס איינגעזעצט עפעס אנדערש, ווייל הונא האט א פראבלעם מיט דעם. אה, דארף מען נאך איינער. דתניא, המוכר שדה לחבירו והרי יוצאה מתחת ידו. דאס איז די ברייתא וואס מ'האט פריער געלערנט, איינער וואס פארקויפט א פעלד און ס'גייט ארויס פון זיינע הענט, כשגובה, גובה את הכרם מנכסים עודאין שבח גובה מנכסים בני חורין. אבער למעשה איז אויב דו זעצט עס איין ביי א בעל חוב איז ביוטיפול, ווייל דו זאגסט א בפירוש'ע ברייתא א בעל חוב איז גובה שבח פון בני חורין, זעסט א בעל חוב זעסטו אז מ'האט געהאט אוועקגענומען פון דעם מענטש, אויב דו זעצט עס איין ביי א בעל חוב אז א בעל חוב האט דא געהאט אוועקגענומען די קרקע מיט די שבח, איז קען דער לוקח נעמען צוריק גיין צו די מוכר, איז די עצם קרקע נעמט ער פון משועבדים, אבער די. די שבח, דאס קען ער נאר נעמען פון יענעם בזמן האחרונה, זעסטו אבער אז מען האט אוועק גענומען פון אים די שבח, איז א ביוטיפול ראיה, אבער למעשה הונא האט עס איינגעזעצט ביי מוקים למילי אחרינא מגזלן. תניא אידך, המוכר שדה לחבירו, און נאך פיר מינוט, המוכר שדה לחבירו והשביחה, איי מ'וועט לערנען ביז די טאפ פון עמוד ב', המוכר שדה לחבירו והשביחה ובא בעל חוב וטרפה, איינער האט פארקויפט א פעלד און ער האט אינוועסטעד געלט אין דעם, און א בעל חוב איז געקומען און האט עס אוועק גענומען, כשהוא גובה, ווען ער איז גובה, דא איז איז אזוי, אם השבח יותר על היציאה, יעצט דער בעל חוב ער קען נישט נעמען די שבח, ער דארף צאלן דער לוקח פאר א חלק פון די שבח. יעצט דארף מען צאלן די מינימום, אדער זיין אינוועסטמענט, אדער וויפיל די שבח איז ווערט, וויטשעווער איז לעס, דארף ער אים צאלן און די רעסט גייט יענער נעמען פון די לוקח, דאס שטייט דא אין די ברייתא, מינינג דו האסט אריינגעלייגט דא הונדרעט טויזנט דאלער, לאמיר זאגן דו האסט אריינגעלייגט פופציג און ס'איז ווערט הונדרעט, איז דער וואס נעמט עס אוועק גייט דיך דארפן צאלן פופציג און די אנדערע פופציג נעמסטו פון די בעל חוב, אבער אויב דו האסט אריינגעלייגט הונדרעט און ס'איז ווערט פופציג, איז איז קענסטו נישט נעמען די הונדרעט, איז איז דארף ער דיך נאר צאלן פופציג. על כל פנים, זעסט אז די בעל חוב קען נישט אוועק נעמען, ער דארף ער דארף דיך קאמפענסעיטן פאר דעם. שמואל האט געזאגט ער קען עס אוועק נעמען און די קאמפענסעישן וועסטו נעמען פון די פון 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 די בעל פון יענעם. איז למעשה א קשיא, איז דאס גייט דאס גמרא פרעגן, תניא אידך המוכר שדה לחברו והשביחה ובא בעל חוב וטרפה, כשהוא גובה, איז ווענדט זיך, אם השבח יותר על היציאה אויב די שבח איז מער פון די יציאה, נוטל את השבח מבעל הקרקע והיציאה מבעל חוב, ואם היציאה יתירה על השבח אין לו אלא הוצאה שיעור שבח מבעל חוב קען ער נאר נעמען די פארקערט די די ווייניגער די פופציג פון די בעל חוב והא שמואל שמואל מאי מוקים ליה וויאזוי גייט שמואל שמואל ממה נפשך דא א פראבלעם אי בלוקח מגזלן קשיא רישא אויב איז א גזלן שמואל האלט דאך אז מ'נעמט נישט קיין שבח שמואל שמואל האלט ביי גזלן איז דאך א פראבלעם פון ריבית איז דאמר שמואל לוקח מגזלן לית ליה שבחא אי בבעל חוב קשיא רישא וסיפא דאמר שמואל בעל חוב גובה את השבח איז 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 דאך א קשיא ווייל שמואל זאגט ביי בעל חוב איז אז די בעל חוב נעמט עס און ער דארף גארנישט קאמפענסעיטן, ער דארף גארנישט צאלן, די צאלן טוט יענער, נישט די נישט די נישט די בעל חוב. זאגט די גמרא די צווייטע ריזן, איבעית אימא בלוקח מגזלן, כגון שיש לו קרקע והמשכונה מידו. עס קען זיין אונז האבן יא געזען ס'איז דא קעיס ווי שמואל איז מודה אז מ'קען נעמען פון א גזלן, ווען די גזלן צאלט נישט צוריק קיין געלט און ער צאלט צוריק קרקע, געבט ער יא געלט פאר פאר די, דעמאלטס איז נישט מחזי כריבית, ווייל ס'איז נישט מיליאן דאלער אהין און מיליאן דאלער צוריק, ס'איז ס'איז ער צאלט צוריק א קרקע, דעמאלטס מעג מען יא נעמען געלט פאר די שבח און ממילא איז עס נישט קיין קשיא, איבעית אימא בבעל חוב, קענסט יא זאגן ס'איז בעל חוב, איי ביי בעל חוב דארף מען נישט צאלן, ביי בעל חוב האט דאך שמואל געזאגט מען קען גובה זיין די שבח, די בעל חוב דארף נישט צאלן פאר דעם, לא קשיא כאן בשבח המגיע לכספים כאן בשבח שאין מגיע לכספים, אז נישט אייביג איז עס גלייך, ווייל סוף כל סוף ס'ווענדט זיך אויב די פירות זענען הונדערט פראצענט רייפ האט א בעל חוב נישט קיין רעכט פאר דעם, און ממילא אויב ער נעמט יענץ דאס דארף ער צאלן פאר. ער קען עס נעמען אבער ער דארף צאלן פאר דעם. אויב אויב ס'איז נישט רייפ דאס קען ער יא נעמען און דאס איז דאס האט שמואל נישט גערעדט פון. פרעגט די גמרא והא מתני בכל יום ומגיד שמואל אפילו שבח מגיע לכספים. אין שמואל'ס בית דין נעמט מען יעדן טאג געלט אפילו שבח מגיע לכספים אפילו פירות זענען אינגאנצן רייפ. וואס זאגסטו מיך אז שמואל זאגט אז נישטא קיין רעכט פאר דעם? שמואל אליין איז גובה יעדן טאג. זאגט די גמרא לא קשיא הא דמסיק ביה שיעור ארעא בשבחא הא דלא מסיק ביה שיעור ארעא הא דלא מסיק ביה אלא שיעור ארעא דיהיב ליה שבחא מסלק ליה זאגט די גמרא ס'ווענדט זיך ס'ווענדט זיך וואס איז וויפיל געלט וויפיל געלט איז דא משועבד איז דא משועבד מיליאן דאלער אדער דא משועבד וואן פוינט וואן וואס איז די עצם חוב אויב די חוב איז א מיליאן דאלער איז דעמאלטס איז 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 דעמאלטס קען ער נישט נעמען די די פירות און אפילו צאלן פאר דעם, ער קען עס נישט נעמען. אבער אויב די חוב לכתחילה איז די שבח מיט די פירות צוזאמען, איז דאס קען ער יא נעמען, דעמאלטס קען ער נעמען אפילו דאס אויכעט. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר אי אית ליה זוזי ללוקח לא מצי מסלק ליה לבעל חוב שפיר, אלא למאן דאמר כי אית ליה כי אית ליה זוזי ללוקח מצי מסלק ליה לבעל חוב נימא ליה אילו הוה לי זוזי הוה מסלקינא מכולי ארעא, השתא דלית ליה זוזי הוה ליה גרבא דארעא ב גברא דארעא בארעא שישבחה ומתקינה כשעשאה פורטה כדאמר ליה לא אפרעינן מזו. איז וואס ער זאגט איז אזוי, זאגט די גמרא אז ס'איז דא א מחלוקת אויב איינער קומט אויב ס'איז דא א לין אויף מיין קרקע וואס איך האב איז דא א לין אויף מיין קרקע און די בעל חוב קומט עס אוועק נעמען קען איך אים געבן געלט און זאגן דיין חוב איז געווען א מיליאן דאלער כ'גיב דיך א מיליאן דאלער לאז מיך אפ. ס'איז א מחלוקת אין גמרא מ'קען אדער נישט. איז לויט די מאן דאמר מ'קען נישט פארשטיי איך פארוואס מ'דארף צוקומען צו דעם אז ער קען נעמען די קרקע. אבער אויב נישט מיט די שבח. אבער אויב נישט פארוואס זאגט שמואל אז מ'קען נעמען די גאנצע קרקע מיט די שבח? זאל אים זאל דער מענטש זאגן פארוואס נעמסטו די גאנצע קרקע? איך האב דיך דא אינוועסטעד אזויפיל און דו האסט דאך נישט קיין רעכט צו נעמען מיינע פירות. איז די פירות וואס איז אויף האלב פון די פעלד וואס דו האסט גענומען זאל זיין כאילו די געלט די געלט וואס איך לייז אויס די צווייטע האלב, און לאז מיך מיט האלב פון די פעלד. פארוואס מעג ער נעמען די גאנצע פעלד און נאכדעם אנהייבן קאמפענסעיטן פאר האלב פון די פירות און געבן א ביליגערע פרייז? ס'איז לכאורה אינדזשאסטיס. אויב ער האט ווען געלט קען ער אים אויסלייזן, איז יעצט אפילו אן געלט זאל ער נוצן די פירות וואס זיצט אויף די האלב פון פעלד, איז דאס זאל עקטן כאילו אויסלייז געלט און די אנדערע האלב פעלד לאמיך האלטן. אזוי פרעגט די גמרא אזוי זאל מען לאזן, פארוואס זאל ער קענען נעמען די גאנצע פעלד און אים צאלן א ביליגע פרייז פאר די פירות? זאגט די גמרא מען רעדט אז עס איז נישט געווען סתם א lien, דא איז דא א אפותיקי, אפותיקי מיינט אז מען האט איבערגעשריבן די deed לכאורה, כאילו אזא מין, כ'ווייס נישט צו ס'איז דא אזא זאך ביי, ס'איז דא אזא זאך ביי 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 דאס אז מען זאל גיין נאך ווייטער ווי א נארמאלע lien? עס איז ממש א, וואס טוען די מענטשן ביי cash advance? מען שרייבט ממש איבער, ניין? Whatever, עס איז דא אמאל וואס איז אסאך מער ווי סתם א lien, ס'איז ממש, עס איז איך גיי פון דא נעמען די געלט, דו קויפסט א קרקע וואס האט אין דעם א זאך אז יענער נעמט נאר געלט פון דא און דו invest געלט אין דעם, נו, איז אין אזא case קענסטו נישט האנדלען, אין אזא case קען מען אוועק נעמען די גאנצע קרקע, ווייל די גאנצע קרקע איז משועבד פאר דעם, און דעמאלטס וועסטו דארפן פארלירן די פירות די ביליגערע פרייז.